Шулдалық шуруран бұшлаза вижі жула жедетченге шабырланзыне ажас ажибети виштересі шыр процент жібек пурнышланна. Кунберге регионды вренду министрі Дмитрий Захаров Чуваш Республикин пушлығы шумынже пужарна стратегия адалановен, тада проект шелень канажын ларевен жепілдерді. Демография нации проект жібекелі жүлін юлашке вежі жылда республикара школу мен хиттағыр віреню организация ұшна. Шубашкарда сагража саджы худаяна. Куславка, Шербебе, Элекре школу мен хи пілуілегензем шыне ажабақчыне жүреща. Шубашкарда шыне тұқырмыш ажазатне чугуйген вадырмышынче ұшма балырдаща. Бұл университет икі микрорайонда икшыралы ажа вырнашмалық пуля. Строительство монтаж жезіне контрактпа проектпа смета документации зембе келі жүлін бешления. Регион ердюжи Олег Николаев шаг ажазатне тавасы ішсем кыштақ чырмавлы бульджиштері. Федерация правительств Фитрев Баныде пызык пулужу пулныне палыртре. Строительство жезіне туны джухне малашне пур янышсыне де шута илзе ишлемелине каларе Чуваш Республикин пушлыхе Олег Николаев. Республикари сывлысыхлавен министре Владимир Степанов сывлысыхлавен наци проект же милле пурнышланны берге галазагдартре. Кыжал унвалид 2 миллиард тенге тлабық сағуна. Пірремеш медицина пулужеве пара себе, страхование бещихынны идузембе ойрымах еврлысем зикседухна. Министр медицины организации зене кадр зембети виштери себе щихынны идущинче тепленрех чарын задача. Терле программа пулышны бе кыжал тағырвунеге тухтыра икшіржеде медицина апышне жевырнаштарна. Ширымулды специализда хватербети виштерне. Тимеже специализда пурнмалы условизіне лайықлатма булышна. Земство тухтыреда да земство фельдшера программа бакелі жүлін. Больница зембе фельдшерба акушер пунчызіне шершитмір виже және шынышлеме бына. Нация проектчызіне пурны жакертмешкен кыжал 1 миллиард тенге тлабық сағуна. Тұғыру юхра палыртна ішсен утмыл виже процентне пурнышлана. Чуваш Республикин экономика далановен министрі Дмитрий Краснов каланадырых регионын вумбыр проект жывалли 6 миллиард тенге тла уйырна. Нация проект жызыне пурнышла себе юба уйгенже тұғырвын виже процент паданлашна.